Amahoro y'Imana ku bakunzi b'umupira w'amaguru. Turamenyereye cyane kubona yuko iyo inkino zigomba zitangure, abakinyi bo mu migwi itandukanye baza guhura, binjira mu kibuga, bakinjira n'abana bakiri batoya. Ariko rero tuba twarabimenyereye nk'aho umengo ni ibintu bitegerezwa kuba, ntituvyibaze ko ni ibintu vyinshi. Yamara rero, inkuru ndagufitiye nuko ico gikorwa atari umuco utangura uno munsi, ni umuco watanguye kera cane kandi n'umuco ufise akamaro ukaba ufise n'insiguro. Mbega ako kamaro ni akahe? Izo nsiguro nazo ni izihe? Ivyo nivyo tugomba tuganire kuno munsi. Uwo muco watanguye mu mwaka w'1998, aho mu bihugu bitandukanye bawukoresha mu nkino zihuza nk'intara canke inkino zateguwe n'amashirahamwe akomakomeye mu gihugu canke amashirahamwe akomakomeye mu burere bw'ibihugu. Rero uwo muco naho watanguye uwo mwaka w'1998 ntiwagiriye kuba rurangiranwa kw'isi yose nk'uko tubibona uno munsi, ariko wagiye kuba rurangiranwa mu mwaka w'2002 mu kiringo c'inkino zo guhiganirwa igikombe c'isi. Muri ico gihe, muri uwo mwaka, ishirahamwe ry'umupira w'amaguru FIFA ryagiye hamwe n'ishirahamwe ryo gukingira agateka k'abana UNICEF, aho bari mu gikorwa co kwamamaza ico bise Say Yes for Children, aho bari bafise ihangiro ryo kugeza ku yindi ntambwe ikingwa ry'agateka k'abana kw'isi yose. Baca bafata ingingo yo gukoresha uwo muco nk'ikimenyetso co kwemerwa kw'abana. Kuva ubwo rero uwo muco waciye ubandanya nk'igikorwa co gutanga ubutumwa butandukanye, ari naco gituma rimwe rimwe tubona yuko iyo barya abana binjiye mu kibuga binjira bambaye imipira iriko nk'ubutumwa bwo guhimiriza ibintu vyo guhagarika intambara, guhagarika amacakubiri, gufasha abagwaye, eka n'ubundi butumwa bwinshi bwo kwamamaza ibikorwa vy'urukundo. Hambavu rero yo gutanga ubutumwa butandukanye, imigwi irakoresha ico gisata c'abana mu guca amafaranga, ivyo dukunze kwita gukotesha. Kandi rero umwana afise uburambe mu guherekeza abakinyi yinjiza amafaranga menshi cane mu mugwi, kuko umwana afise ubwo burambe arihwa amafaranga canke iyindi migwi ikariha amafaranga uwo mugwi uwo mwana akomokamwo, amafaranga arenga 1000 c'amadolari ku mwana umwe kandi mu rukino rumwe, kugira ngo agende guherekeza abakinyi bo mu yindi migwi. Ikindi kandi, amashirahamwe atandukanye arariha amafaranga menshi cane kugira ngo bamamaze ibikorwa vyabo bicishijwe ku mipira abo bana binjira bambaye, ari naco gituma hariho iminsi mubona yuko abana binjira mu kibuga bambaye imipira iriko amalogo y'amashirahamwe atandukanye. Ariko rero nyamukuru mu mpamvu n'ubumaro bw'uwo muco ni uburyo bwo kwigisha icubahiro no gukina mu bwumvikane, kuko murazi yuko kenshi hariho ingeso abantu baterekana iyo hari abana, kugira ngo bashobore kubigisha kuzokwitwara neza nabo nibakura, kuzokwitwara neza muri kazoza. Rero abo bana baba bahari nk'ikimenyetso co kwerekana yuko kuko bano bana bari hano, urukino rw'umupira narwo ni urukino rwo gukinwa mu cubahiro, mu bwumvikane no mu kwihanganirana kw'abakinyi. Muri make rero twoca tuvuga yuko uwo muco ari igikorwa co kwamamaza umunezero, ivyizigiro vyo muri kazoza, eka n'amahoro hagati y'abantu. Nuko rero ubukurikira ubonye abana binjiranye n'abakinyi, uzoca umenya yuko bafise insiguro ikomeye cane, kandi uzorabe neza uzosanga hariho n'ubutumwa bagufitiye wewe wahisemo kuraba umupira w'amaguru. Naho ubutaha.